Yo le suena Yo le suena Cha umhlangane. Ufuna ithinto linye namanje ukuthi umuntu uyavuma yebo noma cha Ngiyavuma. uhamba ngomo yini okay Ngeke uqalise ngisesinaze Athi ubutelo. salobolo. athi ubutelo Angifuna ukuhamba umhlangane kungabi ngasisivumele ethi Kungani? masidalele ethi. cha ubutelo Yebo. athi ubone ukuthi wena i-authority group Cha umhlangane angafike egcine. bekangena njalo ubala enkulumeni yethu Angasithatha isinqumo. Bebakhuluma nje bawucintisana umfundisi lendlini halo bebakhuluma ngani mara nje vele ngibavile ngibo laba kulelela umuntu ngibo nje vele Sekuyahlangana. Manje phela into ethi umuzwa into ethi akishela ngabe masomuntu kanje kanje lana lento into esenzayo. Ngizotana ngokuthenza. Ngishayele amaphoyisa ngicela amaphoyisa Zula Zulu umhlaba wonke ngifuna wena kuphela Sekufunekile kusele. Yebo babuka ngicule njani Ekusemele konanisa le mali sesiyothi igesi enyangeni kusele. Singabanjwe kuseyakhetha ngasiqinise kuseyakhetha. Kubi kuyabhethe kusele. Ngakutshela mntwana wami. yabona kubi mba Kusele letha Sengizini. lesibhamu kusele letha lesibhamu kusele. Ungazobe nesijambo kusele ngasiyothi igesi kusele kuthi plan Sithi igesi sonanisa enyangeni? imali ya. Solenza le mali? Ya sibe chilled kahle. Kuse baba kumele singabona phela thina nyalo maphoyisa dasifahla iminyaka neminyaka baba cause nyalo ngisho mbambe kuse yabona saliyekela nje lecala le phela lapho kusesiphithiphithi lapho ubonile abantu banganani Upastify ngengeni thina ngenti. babonile banganani abantu Eish. bebe kuphithitela lapho bebanyathelana hey ngiyakutshela Awufathi wena kude lesibonile ngoba umuntu uyakhuluma eish. Ngase siyothi iqinise. conza amanda thina siyamnyalo Vele. yabo Ya. kude lenye plan nyalo kuse ingafa kuthina manje Ufukile kusele. ya kusente kona kungasonzeleki kodwa siba sifakela icorona yabo labantu Kusele. Yabhethe. ya athi yathi kuthini samsolenza le mali Samshinga impahla sivala again. ya kuze sitobaleka clean Kungabi nesijambo. Sesitishini. alamavu engeke angifuni ukuthi abasilokotha thina nyalo Asishaye yonke. Khulekile ekhaya. Sanibonani ekhaya? Yebo singalapha. Oh, okay. Hawu, sanibonani bo? Hawu yebo lamkhonda njani? Siyaphila ninjani wena? Siyaphila thina sibana langa yisiyoculayo. Bahlala right babaphi labanye? Hawu uyabathi nje lapho amandaba abonakali. Hawu, Ngingedwana njengoba ungibona. bayephi? Hawu behla benyuka nje abasho nokuthi bayaphi. Ayashona nje malanga phinze ukuthi solo bangabonakala abale. Hawu, sabacelana kalala ekhaya? Hawu nana babonakali. Njengoba ungibona nje ngihlala kanjena nje kazi ukuthi solo ngihleli ngekhaya. Hayi imhlolo yakho nasabathola manje ngelana yokubagadela nje la Hawu ekhaya. phela kude senginjaya yabo ligasa ekhaya mina.
Hayi shona umhlolo kwenake ke. ngingatsathiwethu umatima ngekutshela Ngathi imhlolo mbamba. Nami ngithi angenza nje nginivusele. hawu thina siphilile nje ngibona lokhu nje lokuphakathi bangaphandle Ngithi ngicela kuye nje amandaba ngifuna ukumcocela indaba yokuthi ngabe uvile lokho ukuthi phela bekathi emshadweni ufuna kumikisa Sipho. Hey, kwenzeka inyakanyaka phela bamdubulile makoti. hawu uthini manje emshadweni ku labo dumakude Yebo. hayi wena nemanga nini Awadi wena. Awadi nje. Ngise ngamtshela ke amanda ngaphela bekalungise Sipho ingozangozi. Kuthi sona leso Sipho amakoti kude sota sikhanza usesibhedlela. hawu Kodwa sibonga ukuthi kube ngoti makhata ngoba ushayeke emkhonweni akashayeke lenzaweni lembi. hawu kungcono Ngaw cha utawusinza yena wankosi. hawu ngabe kona ngibani wenzela ukukhohlakala kunjena umsukela kanje kona Angitshele nje. Mina ngiyabala sekulona ngalona yini lo minakalo bengaka. hawu ngaze ngamangala ke Vele namaphoyisa mangakufuna khethu phela. Khona kutoba nalamaphoyisa, phinze nalamaphoyisa emango akhona lokuthi wona abe la adutane nalesipho. Kube ngiwo labona lo monakalo kucala. Kungaze kumele amaphoyisa asoka lekhashana. futhi eminye imihlolo ngivile ukuthi amanda naye sokholelwa ngene lo duma kude futhi imihlolo yendeka Uthini wena? ngiyakutshela hawu Ukhulele. ukhulela ukuthi saduma kude nami ngimangele nje nangikwena ngangihlela tongethi ngizaba yini Ulungisa Sipho. Bacha injani lenza bathi mina ngi-understand lenza noma ngiva angalungisa Sipho saza kwabo njani njani. Unesisu ngala. Duma kude yashada ngala. Umfethu waduma kude uyadutshula. phinze ufuna ukuletha Sipho khona kwalokushaya imali sekuthi angiboni ukuthi angaze akhipha ingadi amanda angicabanga ukuthi ngaba ngiyizwa nje ukuthi Kodwa le ngoba nto vele boduma kude banetitha yonke lenzayo ngalobugebengu babo iyamatana lenza bayenda nje. angiboni ngemesisi kanjalo Usho kanjalo? ngomuntu vele ngizithini Hayi mina ngisatoyibuka etakahle lenza ngisatoyicabanga. Asengihambe yathi wangimangalisa ke. kulungile sisi uhambe kahle Kanti inzabe nje. Hayi, kodwa usala kahle. kulungile na uhambe kahle futhi imihlolo ngivakwe ebonini hawu Eskethi awungitshele kahle. Yini lemphebeni yoyenda le kuSiphiwe? Yini lebeni yemphebeni yenda emshadweni? Sasebenda. Nimdubula njani umuntu umkhono ngoba nimdubula ngihloko? Nebe ngithithe lomfa afe. Sasebenda thina. Nasebenta ini? Ngale mali yakho. Angadinza. Beshoda nale mali yakho, beshoda. Beshoda ku ngicela imali yakho. Lalela. Ngicela imali yami. Emphumbatana. Ngihlekile kwenta lebeni fini yokho. Emphumbatana. Ngicela imali yakho. Yemphumbatana ngithi Ngicela imali yami. beshoda. Lapho Ngicela imali yami. Ngicela imali yami. Ngiyanyisa. Ngicela imali yami. Anongishayisa. Angaweni usebenza emfini yona. Ngicela imali yami. Yona ngisehlisa le stress sethi nje kwayona le mali yakho beshoda nje lapha. Beshoda kule mali. Nje angikhana ukudlina ngivalule. Ngifuna imali yami la kuwe. Kodwa la wena angikwazi ukuthi usunani la. Wena njani? Le mali yami uthi urefunda nini? Imali yami kuthi mali utayithola. Urefunda. Ngahlela kwenta umsebenzi lo simple nje unidubula umfuni hloko udubula umkhono beniyowendani ke ngoba ngabana umkhono yini? namdubula umkhono Ngashaya inyameni mina lapho. inyama beyiku Ngashaya inyameni lapho. Nyalo kutawuboshwa mina nyalo. Nyalo angikwathi ufunani la nesitanzani. Yemfumbatana. Yemfumbatana. Lalela. mede ngifole abantu labatawenda lo msebenzi ngihlulekile phela nini Umsebenzi wani wena ungihlengisa? Yathi mina ngathi ukuthi kanti kungeneni lamangwenya. ngathi namangadi nje ukuthi ngingeneni angathi baba umfana abantu nje wabududula nje athi imali kaSomo umfana mnakethu shefu Yathi ngasini mama. Nasi sive buhlungu lobukhulu ngoba phela nasi nje nakwenteka into le kanjena nasi nje yini bakankosi ngingasisola phela ukuthi shothi asimfuni yini. Hello sir. Ngicela ukuthi ngabe khamba njani la esibhedlela. Ya, bani sifikhishane nje sifuna ukuthi manje sifuna besuka nje ukuthi mamele kaduma. Ya, ngoba umsebenzi bangifuna nokuva ukuthi ingabe ukusebenza kwakho lapho kuyahambiseka yini. Phela ukuthi nje umgazi asangangidama usabe ukuthi nje umsesha seshe ukuthi ingabe indaba ya
cabanga ukuthi nje nawe ngenjani nje sibakhona kubambisana nami nje sazama ukuthi masinyane nje ukucela umsebenzi wami futhi ungeke kunganika babeduma nami ngiyakuthola ukuthi ingani mina khona ufa ukuthi usolabala ya nabo masibeke nje sibambisana kanjani saphuthuma. Hawu nalala iminyango sengeke naqiniso naye akekho hawu onibayela abamfana ebonile kwentekalani kanilana hayibo sini manje le andi sihambile nemnakethu qiniso kepha khulileka lesikhona khona siphilile ngimi Amanda hayibo kwentekala hayibo nikusho sengeke kude impahla kwentekalani kanilana edeyise ani asutongibonsela imihlolo kwentekani sayina Amanda naqiniso angibaboni ngikhanza nje nawo nayi wardrobe ayinalutho asufunze nawo bashiyena incwadi hayibo asoyifunze kwentekalani hayi andingeke kube ngeke nayi incwadi yasho ukuthi bahambile bayepha basho nalo ukuthi bayephi vela abafuna lokutholakala abasho lutho basho nje ukuthi bahambile baphilile ngiloko nje laba kusho hayibo Lilicingo sitoshayela munye wawo ahle mfana yakhe sendayithini lena kwentekalani kude labakushido nje nakuwo ukuthi batawuhamba kude imvula ngidida una iwardrobe engenalupho sho sebele bahambe lo lutha bayophindle babuye yo Thola hleni. ngena Hawu. Kwente kani? Sangene tifuzele nje khona la utawubona ukuthi kuthiwani Phela mina ngisakhona ukubona kahle omaqashata angifundzanga kahle ngaphuma ngerusese manje ngibona bathi kunjani abantwana uphi lo mfana bo Amanda naqiniso bahambile bashiye nje lencwadi ukuthi bahambile abasho nalo ukuthi bakuphi noma sibafuna salisa bafuna sibheke nje hayi mhlulu kwentekeni ngicabene kude lana bakushikude icabana lokho kwenteka nje solo bamfana bakahle nje kuphilwa right la khaya ngathi kwentekalani awusiya shakubasa uthele impahla Shantu mnakethu bayenda njani imvula enjena kude timpahla bahambe nako konke nje kwabo kude bashanyele ticaphulo timpahla bahambe nako konke imhlolo kenaye malumbo nje mbamba malumbo nawo ngifuna amavunga nzonke futhi lembo bayihlela kadzeni nje lena sendiwadiliwe awona kuyabida mathina senda njani angathi asemaphoyiseni ungathini nje kude abakasho nokuthi batobheka kuphi bavele nje bathi baphephile nje kude longene abakushiya ya ngicabazala ke lento le ngicabazala mbamba into le ngazi khona lokushaya imali ke hayi mathina ukhona lokushaya imali bahambe nje manje kude namunye labamtshela unangabe kukhona lokungahambi kahle la khaya nasethe mphana ncwadi namba kasho sibaniswe yini la khaya mina ngibona ukuthi noma abanye ngisethi sekuhlala nela khaya angathi nje ukuthi ngathini hayi angicabanga kanjalo mama ngicabanga lo ngibona sisike sikulabe emanga noma bemthetho kuyolanzelela lokhala ukuthi mhlawumbe akwentekani mina ngibona maphela lokuhamba kwabo kude ukuthi kumbe bakidnaphiwe batihambele bona nje ngabakhutshweni wabebe sesihlala kahle ngekuthula lapha ngosiyami nalabantwana kuthe nje nesibele ngeke ngasibona muva nje bese kuhamba kahle konke yona ngathi akusiko lokomfana lo uma lo mfana khumbula ukuthi kufika kwakhe lafu evele samdzala akakhulela khaya kafaka umoya lo uthatha wabo ukuthi aphume kanje shangathi ngathi singithini nje imhlolo ke naye Mfana Silonga. Hayi no sengiyacetha ngamfana bese ngifaka insabo njengani. Yeah, okay. No, awuhlole insabo wami but noma ngilakushayela. Okay, sure. Yeah, Parks and Parks. Hey, boy. Bamba njani mne? Kuyale, bamba njani ku? Hey, kubi man bhuti, kubi. Yeah, for total. Lalela, phela le ntombi yakho ihambile lena. Uyeva yini? Ihambile le ntombi yakho lena la lo soluthandzana nayo lo. Ihambile. Shona ibe solidla imali ayikho.
khale amaphepha emuva naye bosolithengela boshizi nabo bonke and the worst thing yinto yinye nje lengiphaphula-ke emoyeni wami kungukuthi labantu laba abakabulali wena wedwana nale emndenini wakaduma kude le bashiye bahliphite bona washa uvile bo-WhatsApp batakutshela ukuthi la sini yakhona kuninini akekho babhidlita wonke lo mango babhidlita yonke into bakhale emaphepha emva kwalokho angathi ke nyalo ukuthi yini yani ke le mina lengakusita ngako eParks and Parks bambelela ubuyele kumfati wakho kuma kwemntwana wakho uyangiva kanti lo acala kuye kuzokhona kusita kodwa ngale yebhu lethu temantombadala nami ngishaya isikhathi eParks and Parks ngijakela emhlanganweni Nkosi yami uyawusale usala kahle eParks and Parks but nje nganye nawe kuleso simo siyethemba kutawulunga Parks and Parks. Yaphela imali yami. Yaphela imali abantu bami. Kuhambe imbamba komuntu. Asemoneni samfoli. Ala WhatsApp kaza agcine elasini yakhe. Uyephi? Imali yami ngimnikana bafuna ukubaleka ahambe. Kepha ngabeciniso uyangihlolela yini Nkosi yami. So hamba njani njengasangitshela ukuthi uyahamba yini. Sintomshayeli. Is not available at the moment. To send an MTN. Is not available at the moment. To send an MTN voice charges. Kuna nangakhanza ukuthi ngiprank ke. Sekangishiya nje kanjalo. Ngibona kubuhlungu kuba ngime emhlabeni nangabe kwenzeka kanje. Mara qiniso. Yo. Is not available at the moment. To send an MTN Insta. Kudeke sengisele ngibhana. Yo. Kambe ngawuthini Nkosi yami. Oh. Sawan. Yeah. Oh yeah. Okay. Hey. Aku nak kasih kurung kan. Khuluma. Yini uyimbi kaso? Ngeke. Nje ngibona ngathi nje ungendana. Understand? Wena wendana. Okay, yabethi mama. Ngeke sisasikhula mama. Sala ukhula. Yeah, ngicela ayino ngicela sikhula. Phela sala ukhula. No, mama. Ukhuleni kwakho. Okay. Ngicela uzishintshe indlela ngawudinga mama. Sekaneng tanpa sekolah sebuah bantu sebuah sebab understand aku sebenarnya kan abon nanya lu nyapu ya lena bang bukan sih lena satu sebenarnya kan songkar aku kemarin enggak sebenarnya saya sekolah man.
lavi phela wena uyinkokoto kimi uhle bakho abudzeleki ngingakushada everyday njengoRomeo noJuliet ngintolifela lwakho luthando sikophe umlando ngikulethe kulakithi likhaya kujabulela abadala ekhaya ngikubona ukuthi ngawe liyavuka lakithi ikhaya ngivumele ngitigaleli togcola sakini isibaya kwatise phela ukuthi wehlukile akekho lo njengawe lavi akekho lo njengawe lavi wami njengawe lavi